malam Maya Friends, kita berjumpa lagi nih di live Instagram Maya pada Hospital. Dalam 1 jam ke depan kita akan membahas mengenai batuk. Karena sekarang lagi pandemi kan ya, orang agak berdehem gitu sedikit, udah pada curiga langsung. Ini batuk COVID atau batuk apa nih gitu kan. Nah, jadi malam hari ini kita mau bahas mengenai batuk, sumber. Nah, tuh dokter kakak juga sama. Iya, jadi langsung curiga ya, COVID atau bukan nih gitu. Nah, kita ada expertsnya, ada 2 narasumber kita dengan Dokter Kakak Renaldi, spesialis penyakit dalam, konsultan gastroenterohepatologi, dan juga Dokter Jaka Pradipta, spesialis paru. Keduanya merupakan dokter spesialis di Mayapada Hospital Kuningan. Nah, tadi Dokter Jaka udah sempat ngebahas mengenai cara cepat dan mudah membedakan batuk GERD dan batuk paru. Mungkin boleh diulang nih dok, singkatnya gimana nih dok? Singkatnya, kalau karena paru, saya suruh ronsen dulu. Nah Ronsen sama ya, cek PCR namanya, karena sekarang ini semuanya bisa positif. Jadi saya suruh ronsen paru sama PCR, terus kalau positif saya juga ikut PCR jadinya. dokternya juga ikut PCR ya. Iya. Dari dokter Jaka ada tambahan nggak nih dok? Iya, jadi benar kata dokter Kata ya. Jadi ketika ada pasien batuk, maka tadi saya bilang, kita pikirin masalah pernafasan dulu. Karena batuk itu adalah proses perlindungan. Balik lagi ya. Batuk itu adalah proses perlindungan tubuh terhadap benda asing, bakteri, kuman, kemudian debu, kayak gitu. Jadi kita mengeluarkan. Nah, tapi ada beberapa kondisi juga. Misalnya apa? Ada iritasi di sini. Nah, itu juga bikin batuk. Ya. Nah, jadi intinya itu ada sebuah refleks tubuh untuk melindungi. Ketika itu ada, maka kita pastikan dulu ini ada infeksi apa tidak, gitu ya. Apakah ini ada apa namanya masalah pernafasan atau tidak? Apakah saluran nafas atas atau bawah? Dan tadi kita breakdown juga gejala batuknya. Kapan sih batuknya gitu? Ada demam apa enggak? Ya, kalau demam ingat ya, kalau ada demam itu berarti ada infeksi. Apakah itu virus atau bakteri? COVID, nah COVID biasanya diikuti oleh demam atau badan pegel-pegel. Jadi bedaham batuk jangan ke dokter kakak dulu, kesian dokter kakak gitu ya. Iya, jangan. Orang ada Ke demam dokter kok. Jaka dulu. Jangan ke dokter kakak. Kesian dokter kakak gitu. Baru-baru awal aku GERD nih, aku GERD padahal ada pegel-pegel, ada demam gitu ya. Jadi atau nih paling khas ya, atau di rumah kita ada yang keluhannya sama. Ada yang batuk juga atau ada yang demam gitu. Nah, pikirkan dulu itu sebuah infeksi gitu. Dan kemudian tadi batuknya kita breakdown, kapan sih batuknya suka muncul gitu. Terus-terusan, nah kalau terus-terusan mungkin infeksi. Tapi kalau munculnya aku dok kalau ada asap rokok aja, atau aku ada mencium bau-bau tertentu aja, atau malam hari aja saat udara dingin. Nah biasanya batuk-batuk yang khas itu sangat dipengaruhi oleh pajanan dari luar ya. Apakah itu alergi? Nah ini khas juga nih di Indonesia di bulan apa Desember, Januari, Februari itu musim hujan. Kita kan musim cuma 2 ya, musim panas, musim hujan. Biasanya kalau yang batuknya sering di musim-musim ini, nah itu biasanya ada batuk alergi atau mungkin karena bronkitis atau asma. Nah, cuman nih agak bingungnya karena sekarang juga lagi COVID gitu. Jadi banyak orang ngerasa aku batuk alergi dok gitu, tapi ternyata di swab PCR positif ya. Jadi saat ini mindset kita pikirin COVID dulu. COVID dulu, kemudian kita pikirkan apakah ini infeksi atau misalnya sebuah peradangan dulu yang salah satunya bisa kita lihat dengan ronsen. Tadi dokter kakak udah bilang, pastiin tidak ada masalah pada parunya. Dan ketika semuanya dianggap clear, pemeriksaan lanjutan sudah kita periksa bagus, nah baru kita pikirkan organ lain, apakah itu dari saluran nafas atas, dari THT, atau dari bawah, dari GERD, dari asam lambung yang naik. Gitu. Nah oke. Pertanyaan buat dokter kakak nih dok, sambungan. Kenapa sih sebenarnya GERD itu bisa bikin batuk? Ya, tadi yang karena dia reflux kan. GERD itu sebenarnya kita bisa diagnosis GERD hanya berdasarkan klinis ya. Kan nama kepanjangan dari GERD tuh G-nya tuh gastro, E-nya esophageal, R-nya reflux disease, D-nya disease atau penyakit karena reflux itu maksudnya berbaliknya isi dari lambung naik ke esofagus atau kerongkongan. Nah, di upper esophageal sphincter tuh ada saraf untuk batuk ya, pusat batuk. Jadi kalau misalnya ada asam lambung naik ke atas, jadi tombol batuknya tuh kayak kepencet gitu, Brenda. Kepencet jadi timbullah batuk. Yang seperti dokter Jaka bilang, batuk itu juga merupakan proses pertahanan tubuh kita.
Jadi alih-alih supaya asam lambungnya nggak masuk ke dalam saluran pernapasan, bukan, maksudnya alih-alih supaya asam lambungnya nggak masuk ke dalam saluran pernapasan atau isi lambungnya nggak masuk ke saluran pernapasan, dia dibatukin biar keluar dari masuk ke dalam pita suara itu, jadi dia nggak masuk ke dalam pernapasan. Karena kan asam lambung bersifat acid, kalau misal dia masuk ke dalam ya nanti jadi mikroaspirasi, jadi pneumonia. Nah itulah salah satu mekanisme pertahanan dari tubuh kita. Jadi kalau ada reflux supaya nggak masuk ke paru-paru, dibatukin, didehemin gitu, biar clear. Dan juga ada rangsangan dari pusat batuk itu yang menyebabkan kita batuk. Jadi sebelumnya saya mau mengucapkan terima kasih kepada Dr. Jaka yang telah menyemangati pasien batuk, jangan buru-buru ke saya. Karena di Dr. Jaka, kalau Dr. Jaka prakteknya kan lengkap gitu kan. Kalau saya kan cuman masker gitu, kasihanilah saya, my friends. Paling kita polinya dokter kakak ya, Iya. satu lantai. Tanya dulu nanti baru kalau udah aman baru ke dokter kakak gitu Iya, ya. tapi kebanyakan pasien tuh udah ke dokter jantung, udah ke dokter paru, aman, baru ke dokter Iya. gastro. Nah, itu lebih memudahkan Benar. dan lebih menenangkan buat dokter gastronya. Karena banyak, Dok. Saya tuh udah colok berapa kali, gara-gara, Dok, pasien yang tadi positif. Aduh, saya colok lagi. Alhamdulillah negatif. Dok, pasien yang mau endoskopi, swabnya positif. Aduh, nangis saya. Saya swab lagi, alhamdulillah negatif. Udah deg-degan terus tiap hari. Bikin GERD saya kambuh terus jadinya. Itu banyak pertanyaan. Kenapa sih kalau Jadi kita dokter stres? gastronya juga GERD juga ya, Dok? Iya, makanya saya sangat memahami pasien gastro karena ini pasien gastro juga. Tipikalnya sama, modelnya panikan, parnoan, overthinking, sama deh kayak pasien-pasien gastro modelnya kayak gitu semua. Jadi tadi kan ada yang saya lihat tuh sekilas, mungkin saya gabung-gabungin aja. Jadi kalau kita stres itu kan kenapa sih bikin asam lambung naik? Iya kan kayak kita misalnya kayak waktu mau ujian kita belum siap pasti perut kita sakit kan. Karena itu ada namanya brain gut axis, antara kepala kita dengan pencernaan kita tuh ada hubungan erat, udah sahabat karib mereka. Jadi kalau ada gangguan di kepala pasti masalah juga di lambung. Asam lambungnya naik. Begitu juga kalau asam lambung kita naik, kepala kita bisa kelengan. Jadi harus diobatin dua-duanya. Stresnya dicari solusinya, terus asam lambungnya diobatin. Gitu. Dok, tadi ada omongan mengenai mikroaspirasi nih, Dok. Sekalian buat jadi dokter Jaka nih. Bahaya nggak sih, Dok, sebenarnya batuk GERD itu yang apalagi bisa menyebabkan mikroaspirasi, jadi pneumonia juga ya, Dok? Gimana nih pendapatnya dokter Jaka? Oke, nah ini buat yang sobat-sobat yang GERD juga jangan gara-gara saya jelasin jadi malah panik ya. Karena dokter kakak tadi bilang, kalau nanti jadi bisa bikin pneumonia nanti malah makin stres nih. Jadi memang gini, sebenarnya kita bisa buktikan ketika GERD itu dalam waktu lama dia mengiritasi saluran nafas atas atau laring. Nanti biasanya sama dokter THT tuh, ketika dia suka batuk-batuk, tenggorokannya suka gatel, kayak ada yang ganjel, kayak ada makanan yang naik, ya, atau terasa panas di tenggorokan, itu nanti pas sama dokter THT dilihat tuh biasanya radang dia, merah. Kadang sampai serak ya, suaranya, kata pita suaranya itu juga meradang. Dia merah dan membengkak gitu. Itu kita sebutnya LPR ya, laryngopharyngeal reflux. Jadi si asam lambung itu sampai ke atas. Nah, ketika udah sampai atas, otot-ototnya itu nggak bagus, otot-ototnya kendor, asam lambungnya naik, makanan-makanan suka yang kecil-kecil suka pada naik gitu dia. Suka pada terbang-terbang balik ke atas. Nah, ketika itu terus-menerus terjadi, khususnya di seseorang yang batuknya nggak bagus ya, atau misalnya orang usia lanjut, nah ini hati-hati nih ya sama orang usia lanjut yang suka GERD gitu. Karena dia batuknya nggak respon nggak bagus, banyak tidur-tidur aja, nah akhirnya nanti makanan atau misalnya percikan-percikan asam lambung atau air itu akan naik ke atas dan bisa masuk ke saluran nafas, ke dalam trakea dan ke dalam paru. Kalau sesekali 2 kali aja itu nggak masalah, tapi kalau terus-menerus, nah berulang gitu ya, pasiennya juga tirah baring, batuk nggak bagus, nah di kemudian hari maka dia akan bisa menyebabkan infeksi bakterial di saluran nafas atau kita sebut juga dengan pneumonia aspirasi. Jadi ada yang masuk. Jadi itu kayak nabung gitu, dikit masuk, terus lama-lama akhirnya menjadi keadaan parah. Tapi itu memang biasa terjadi kalau si klepnya nih udah bener-bener error gitu. Jadi kan di sini tuh kita ada bagi ya, ada yang untuk saluran nafas, ada yang saluran makan gitu. Kalau klepnya masih responnya bagus, dia akan bisa bagus tuh
makan masuk ke dalam lambung ke dokter kakak. Kalau kalau masih bagus dia nafas, maka masuknya ke dalam saluran pernafasan ke bagian saya. Jadi kadang kita kalau bronkoskopi, endoskopi itu ada celah nih. Kalau masuk ke sini dokter kakak, kalau ini ke saya gitu ya, bronkoskopi gitu ya. Nah, tapi kalau misalnya ada GERD terus-menerus kronik, maka akan kacau tuh si klepnya. Nah, dan itu maka bisa menyebabkan tadi aspirasi pneumonia. Oke, pertanyaan selanjutnya dok, buat dokter kakak nih. Sebenarnya cara alami buat ngatasin batuk GERD tuh gimana sih dok? Pertolongan pertamanya gimana? Nih ada juga Maya Friends yang nanya. Ya, biasanya tuh yang sering membuat pasien panik nih, seringkali saya pernah ngadain survei kecil-kecilan, yang sering membuat pasien panik tuh kalau ada nyeri dada. Nyeri dada, heartburn, nah itu pasien paling panik. Mikirnya udah sakit jantung, udah mau mati lah, udah nitip-nitip pesen lah sama suami yang ibu-ibu ya biasanya nih, udah nanti kamu kawin lagi sama si ini aja nggak apa-apa, aku ikhlas bla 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 bla. Mana ada sih yang ikhlas ya. Drama. Pokoknya udah wah lebay banget ya rasanya. Nah itu biasanya saya suruh pasien kalau kayak gitu minum air putih dulu. Minum air putih jadi supaya asam lambungnya turun. Seringkali itu karena reflux. Kenapa kok bisa nyeri dada? Karena persarafan di esofagus itu dia banyak ke daerah dada juga. Jadi seolah-olah nyerinya di daerah jantung ya seperti jantung. Jadi itu yang sering kali membuat panik ya. Jadi sarankan duduk tegak, minum air putih, tenangkan diri, terus tarik napas, tahan, buang pelan-pelan. Itu dilakukan berulang-ulang. Insya Allah sih nanti perbaikan. Terus keluhan pasien GERD berikutnya yang sering banget bikin panik itu adalah kayak susah nelan, susah napas, LPR. Jadi GERD itu kan juga menyebabkan laryngopharyngeal reflux ya. Jadi kalau kata istri saya yang THT, itu dia bilang akibat asam lambung yang naik ke atas itu menyebabkan laringnya itu udem. Jadi seolah-olah kayak ada sensasi susah bernapas, padahal itu karena udem. Itu juga dibantu dengan minum air putih bisa menolong. Minum air putih, terus tarik napas dalam, tahan, buang pelan-pelan. Nah, air putihnya yang hangat atau dingin atau apa nih dok? Ya, biasanya yang hangat ya. Biasanya, tapi senyamannya pasien aja. Pasien lebih suka dingin nggak apa-apa. Yang penting kalau menurut pasien itu nyaman, itu lakukanlah. Karena GERD itu it's a matter of comfort. Jadi kalau pasien itu bisa nyaman, itu lebih baik. Karena seringkali GERD itu faktor stres itu sangat berperan. Nah yang ketiga, gejala GERD yang sangat mengganggu buat pasien itu kalau susah bernapas. Hidungnya tuh kayak tersumbat. Nah itu biasanya saya suruh pasien coba cari posisi yang nyaman. Miring ke kiri atau miring ke kanan, supaya hidungnya kadang-kadang ada istilahnya rinitis vasomotor ya. Itu karena perubahan posisi itu bisa membuat udemnya, kongkanya tuh agak udem. Jadi dengan miring ke kiri, miring ke kanan atau tegak itu kadang-kadang bisa membantu supaya udemnya, kongkanya nggak terlalu bengkak. Nah itu cukup membantu. Mungkin bisa dibantu juga biasanya dengan aroma-aroma ya, seperti ya minyak angin apa seperti itu, atau aromaterapi itu kadang membantu juga. Itu sebelum pengobatan ya. Tapi kalau nggak bisa juga, baru saya sarankan untuk ke dokter untuk diobati sesuai dengan penyakitnya. Nah, kadang-kadang pasien-pasien asam lambung ini suka timbul karena kurang istirahat. Tadi kan ada yang nanya kalau kerjanya shift-shiftan gimana ya, harus bisa dirubah, tidurnya harus cukup. Jadi ketika dia sudah pulang pagi hari, dia harus tidur secukupnya, harus minimal 6 jam kalau orang dewasa. Nah jadi semua bisa diakalin, istirahat harus deep sleep, terus hindari stres. Susah ya, biasanya saya tuh kalau GERD kambuh tuh saya cuti dulu tuh sehari, istirahat di rumah, tidur aja. Kayak hari Minggu tuh hari istirahat saya sebenarnya. Saya dari tadi pagi sampai siang tuh tidur. Nah ini badan udah enak lagi nih sekarang untuk menghadapi hari Senin. Gitu Brenda. Nah, iya dok. Ada pertanyaan juga nih dari Maya Friends mengenai GERD dan bronkitis. Apakah betul dok? Ini mungkin untuk dokter Jaka ya. Apakah betul pasien GERD ada gambaran parunya itu gambaran bronkitis dok? Mungkin bisa dibantu dijelaskan dok. Iya, sebenarnya itu kan sesuatu penyakit yang berbeda umumnya ya. Jadi
Bronkitis itu adalah sebuah peradangan pada bronkus. Nah, bronkus itu tuh pipa napas. Jadi kalau kita napas, ada balonnya, ada parunya, sama ada pipanya. Pipa-pipa saluran pernapasannya. Nah, pipanya kita sebut juga dengan bronkus. Nah, jadi bronkitis adalah radang bronkus. Nah, radangnya bisa macam-macam. Bisa karena paling sering tuh virus ya. Jadi, ini banyak juga nih, makanya pasien-pasien yang habis COVID, ya, mungkin pilek, nyeri tenggorokan, 2-3 hari, abis itu batuk aja 2 bulan, gitu ya. Sebenarnya ini memang common pada infeksi virus, bukan hanya COVID aja ya, influenza, para influenza, common cold, rata-rata kayak gitu. Demam sehari 2 hari, abis itu batuk sampai sebulan. Di ronsen bagus-bagus aja, tapi gatel aja gitu ya. Dikiranya sakit TBC, nggak taunya bukan gitu. Nah, jadi itu memang sebuah hal yang common kita sebut juga dengan bronkitis. Nah, bronkitis bisa juga tuh disebabkan oleh debu, disebabkan oleh bau-bauan yang tertentu atau iritasi, misalnya masak bawang putih gitu ya, baunya menyengat terus langsung batuk-batuk gitu. Nah, itu juga termasuk salah satu respon ada radang pada saluran pernafasan akibat ada bau-bauan tertentu. Nah, jadi sebenarnya GERD itu tidak menyebabkan bronkitis. Tapi kalau tadi mikroaspirasi misalnya, lu sampai lama GERD-nya, terus akhirnya masuk-masuk ke dalam si partikel asam lambungnya seperti itu, nah di kemudian hari memang risikonya ada. Nah, aku mau ngasih tips juga nih, kadang-kadang, ini dokter kakak mungkin nambahin. Salah satu khasnya kalau batuk GERD itu adalah, biasanya dia kalau malam lagi tidur, terlentang, terus dia batuk. Khususnya saat dia terlentang, apalagi kalau misalnya makannya jaraknya agak deket gitu sama tidur. Misalnya makan jam 8 malam, jam 9 malam udah mulai rebahan terus batuk-batuk gitu. Karena biasanya dia kan tadi dokter kakak udah ngejelasin, dia klepnya agak terganggu. Jadi pas dia tiduran, dia bikin tenggorokannya gatal sampai batuk-batuk. Nah, agak hati-hati juga mirip sama asma. Asma juga seringnya malam. Tapi biasanya di saat lagi tidur terus kebangun jam 2, jam 3, dia batuk-batuk sampai sesek misalnya nafasnya. Nah, itu biasanya asma. Jadi memang agak sedikit berbeda gitu. Sama tadi batuk habis makan. Nah, habis makan, habis ngopi, habis makan pedes, terus batuk-batuk, ada rasanya. Nah, itu kemungkinan besar memang masalahnya dari asam lambung. Gitu. Jadi ini sedikit tips and trick aja kalau mau ngebedain tuh gimana. Gitu. Oke dok. Sekarang pertanyaan selanjutnya ya. Dari Maya Friends nih, ada yang nanyain nih ke dokter Jaka. Katanya, saya pernah batuk berdahak dok, batuk berdahak keluar darah. Katanya disebabkan oleh tenggorokan luka karena radang. Ini kemungkinan laringitis, bisa juga karena GERD ya. Apakah benar seperti itu? Nanti mungkin dokter kakak juga bisa kasih pendapatnya ya dok. Dokter Jaka dulu dok. Ya, jadi kalau kita ada batuk darah, langsung berobat ya, jangan kita anggap ringan. Batuk darah itu ada macam-macam jenisnya ya. Yang bahaya adalah kalau dia seger, nembak gitu ya, disertai sama lendir, dahak gitu misalnya. Kayak kita misalnya kebeset pisau terus darahnya kan kental gitu ya. Nah, itu yang bahaya ya. Biasa disebabkan oleh apa? Biasa disebabkan oleh TBC misalnya, yang disebabkan oleh tumor atau kanker paru misalnya. Nah, itu bahaya kenapa? Karena kalau dia nyumbat di dalam saluran nafas, dia bisa mengeras dan menutup saluran nafas. Nah, jadi baiknya memang berobat dulu, ronsen dulu, pastiin parunya aman dulu gitu ya. Kalau memang ada masalah berarti diobati parunya. Tapi kalau ternyata pasti ronsen bagus, nah kita lihat nih darahnya bercak-bercak aja gitu ya, atau misalnya campur lendir gitu, tipis-tipis. Nah, biasanya kalau kayak gitu biasanya dari saluran nafas atas. Nah, tadi dokter kakak udah ngejelasin, ketika klepnya itu udah rusak, asam lambungnya naik terus, maka tadi edem, bengkak, dan dia mengiritasi. Asam lambung tuh pH-nya rendah sekali, sangat asam ya dok ya. Gigi kita aja tuh bisa sampai rusak gara-gara asam lambung yang suka naik gitu. Jadi sangat mungkin di tenggorokannya itu teriritasi oleh asam lambung, sehingga memang kalau diteropong, dilihat tenggorokannya itu udah merah, radang, mungkin bisa berdarah, bisa luka gitu. Jadi biasanya hal tersebut memang kalau mungkin GERD-nya udah lama dan tidak terkontrol. Tapi balik lagi, periksakan dulu parunya, pastikan tidak ada masalah yang berbahaya pada paru, baru kita pikirkan ke masalah yang lain. Gitu. Mungkin dokter kakak bisa nambahin. Ya, nah ini biasanya kalau habis dengerin pernyataan dokter Jaka ini pada panik nih pasien-pasien. Menyebut-nyebut cancer, tenang aja. Itu
kejadiannya lebih sedikit dibandingkan yang cuman iritasi, ya nggak dokter Jaka? Kebanyakan biasanya kalau Benar, cuman benar. yang streak atau yang sedikit streak itu maksudnya cuman bercak, biasanya itu karena mungkin Bercak. karena saking gatalnya, karena saking kerasnya batuk, itu sering menimbulkan luka di sini ya, faring laring ya. Jadi seperti ada darah, nggak usah khawatir. Nanti diobatin asam lambungnya, insya Allah nanti perbaikan lagi tuh, lukanya akan kering sendiri, nggak usah takut. Tapi nggak ada salahnya ke dokter paru, nanti biar diperiksa, di ronsen, atau cek juga daerah sininya, laring-faringnya ke dokter THT, dipastikan tidak ada sumber perdarahan yang serius. Tapi biasanya dari pengalaman saya itu cuman karena iritasi karena asam lambung saja yang berlebihan. Lalu Pokoknya kalau pasien, bercak-bercak sedikit-sedikit aja, tenang aja, gak usah panik gitu. iya, Aku ngomongin nih, pokoknya kalau iya, bercak-bercak aja, tipis-tipis, tenang aja. Tapi kalau yang sampai banyak gitu, sesendok teh, nah itu harus hati-hati. Ya, iya. mudah-mudahan sih enggak, tenang Saya aja. harus klarifikasi nih dok. Maklum pasien GERD saya banyak yang panikan. Iya, iya. Langsung kumat semua nih dengerin. Ada tadi yang komen batuk berdarahnya sudah sampai 4 kali. Itu berarti harus berobat ya, Dok? Iya, Iya, kalau itu pokoknya harus harus dilihat tuh. berobat kalau ada kayak gitu. Nah, coba ke dokter Jaka nanti biar diperiksa batuk berdarahnya kenapa. Ya, nah tadi kan ada dokter Jaka sempat ngomongin nih mengenai musim dingin yang bikin batuk alergi. Nah, ada juga Maya Friends yang komen nih mau nanya lebih ke dokter Kakak terkait dengan musim Yes. dingin. Katanya kok perut jadi sensitif, gampang kembung, gampang mual, Dok, katanya. Jadi sebenarnya bukan karena musim dinginnya, tapi memang orang Indonesia itu kan nggak tahan dingin. Jadi dingin itu membuat kondisi tidak nyaman. Nah, rasa tidak nyaman itu kan membuat stres ya. Nah, itu yang membuat asam lambung naik. Asam lambung naik jadi gas, segala macamnya timbul. Sekali lagi, hati yang bahagia itu adalah obat buat GERD. Jadi harus dibuat senang hatinya. Kalau misalnya udah ada dingin nggak nyaman ya, hatinya kan jadi nggak senang. Jadi akibatnya asam lambungnya naik. Gitu, Brenda. Kecuali kalau kita di orang Rusia ya udah terbiasa dingin ke Indonesia, nah asam lambungnya naik, panas gitu kan, dehidrasi dia. Oh iya. Nah, mungkin ada juga nih Maya Friends dok yang bertanya mengenai alergi. Mungkin bisa ngebedain dok, bisa dibantu dokter Jaka dan dokter Kakak mengenai batuk berdahak yang karena GERD atau alergi. Ada yang katanya habis makan yang mengandung MSG biasanya batuk berdahak. Nah itu coba dokter Jaka dulu deh, nanti Iya. dilanjutin dokter Kakak. Jadi, nah ini memang tadi tricky ya. Kita harus bisa membedakan tipe jenis batuknya. Nah, tadi bronkitis, alergi atau asma itu memang ada pemicunya umumnya ya. Jadi kalau tadi kita harus pinter, jadi pasien juga harus lebih aware gitu ya. Aku batuknya kapan sih? Di saat kapan gitu. Musim hujan aja, oh masih mungkin ini berarti memang faktor cuaca dingin yang bisa memacu saluran nafas atasnya menjadi sensitif. Atau tadi habis COVID atau misalnya habis kena flu misalnya, terus batuk-batuk Sebelum saya lama. lupa Nah, nih itu dokter bisa. Jaka, banyak banget Ya, pasien pasca COVID berobat ke saya, itu sering saya deg-degan deh. Apalagi dia kalau pasca COVID-nya hanya mengikuti peraturan pemerintah yang terakhir itu loh, yang tidak ya, perlu yang 10 cek-cek hari langsung ya. masuk lagi itu ya, asalkan Ya, tidak ada gejala. Nah itu saya udah deg-degan. Nah seringkali pasca COVID itu sering bikin asam lambungnya naik. Nah batuk-batuk dikirain long COVID padahal karena GERD-nya. Nah saya bilang ya, virus itu sendiri, virus COVID itu sendiri karena infeksi kan bisa meningkatkan asam lambung. Di samping itu obat-obatnya dokter Jaka juga banyak kan. Nah itu benar. juga bisa Vitamin, bikin asam lambung antivirus naik ya. ya. Nah, jadi memang kalau habis COVID itu dok, memang dia saluran nafasnya jadi lebay dok, jadi sensitif gitu. Hmm. Jadi terdapat memang hypersensitivity after viral infection. Jadi sebenarnya bukan hanya COVID, tapi virus-virus lain nih, influenza, Yes. parainfluenza kayak gitu. Nah, jadi memang kita harus obati. Kalau enggak, memang bikin paranoid tuh. Karena tuh termasuk gejala long COVID dok. Gejala yang bisa terus kita rasakan. Jadi gejala long COVID itu 90% adalah batuk kering, gatel gitu ya. Nah, itu jadi kita obati dan hati-hati juga tadi sama GERD-nya karena tadi ada vitamin, antivirus. Rata-rata orang COVID itu minum obat tuh banyak, semua diminumin dari teman si A, si B, vitamin inilah, jamu ini itu semua diminumin. Akhirnya kadang-kadang yang jadi korban lambungnya gitu. Jadi memang Betul.
baiknya kita obati dulu si saluran pernafasannya. Kenapa kasihan dokter kakak gitu ditembak-tembak batuk dulu. Dokter Ya Jaka dong ini, ya. ini Paling saya mau waktu nanya, saya mau nanya Ah, sesuatu yang agak menenangkan sedikit ya, soalnya dari tadi kan ngomonginnya yang hmm, serem-serem. Ini kan hmm, sekarang kan COVID naik lagi nih ya, yang Omikron ya. ya. Tapi alhamdulillah Hmm, ringan ya, sampai dibuat peraturan sama hmm. Kemenkes kalau masuk kerja itu bahkan tidak perlu cek ulang apa gimana gitu ya, benar ya? Benar, Itu cukup benar, swab benar antigen. dok. Berarti kan Hmm, sampai pemerintah membuat aturan seperti itu pada dasarnya sebenarnya karena Omikron ini tidak separah Delta ya, Dokter Jaka ya. Biar hmm. biar agak senang sedikit Jadi, nih, Maya Friends. Dari tadi kan iya, ngomongnya iya, iya. cancer yang serem. Jadi kalau peraturan COVID sekarang memang dok, sebenarnya itu dari lama sih dok ya. Jadi kesembuhan COVID itu adalah gejala yang membaik disertai juga dengan waktu isolasi yang sudah tercukupi, artinya kurang lebih 10 hari atau sampai 2 minggu, 3 hari gejala hilang. Tapi memang dok, gejala yang kita anggap bahaya itu gejala demam dok. Demam, badan pegel-pegel, sama pusing gitu. Tapi kalau batuk dan dia masih terus ada, tapi minimal gitu ya, maksudnya bukan yang nembak-nembak terus-menerus, memang itu udah bisa kita nyatakan sembuh. Nah, tapi memang harus hati-hati. Kemudian juga kadang-kadang orang butuh ketenangan ya dok, tapi mau kerja, mau apa, tapi masih batuk-batuk kan kadang-kadang itu hal-hal yang tidak nyaman. Sehingga memang baiknya diobati dulu tuh si batuknya gitu ya, dan kita jadi firm, enak, mau kerja, mau apa, diobati dulu. Nah, nanti biasanya sama dokter paru kita obati, kalau ternyata memang masih bandel juga nggak bisa, nah jangan-jangan apakah ke arah GERD gitu. Jadi dok sebenarnya kriteria kesembuhan itu satu memang karena Omikronnya lebih ringan, kemudian yang kedua kita udah vaksin dok. Dengan kita Ya, sudah vaksin, ini saya sebenarnya resiko penularan menjadi lebih kecil. saya Gitu. selalu bengak-bengok nih sama, kalau saya kan di IG saya namanya sahabat kakak ya, Maya Friends. Mungkin ada sahabat kakak juga yang sekarang bergabung jadi Maya Friends. Itu saya selalu bilang harus vaksin banyak banget tuh gara-gara ada oknum yang bilang kalau GERD itu komorbid COVID jadi pada nggak mau vaksin. Nah itu saya jadi Benar, keras benar. Tadi banget. ada pertanyaan juga, Dok. Kalau Hmm, lagi GERD, lagi kambuh, boleh vaksin nggak tuh boleh, sekalian, Dok? boleh, boleh. Boleh ya, Kalau Dok? takut, ke saya dulu, saya bekelin obat sambil minum obat saya nanti vaksin. Pokoknya jangan sampai nggak vaksin. Karena kalau nggak salah Dokter Jaka pernah upload kebanyakan yang meninggal itu karena yang belum vaksin ya Dokter Jaka ya. Benar, dokter kakak. Jadi kadang-kadang ini peran kita dok sebagai dokter juga ya dok. Kita harus Hmm, mengedukasi gitu bahwa nggak semua komorbid itu nggak boleh vaksin. Karena dengan komorbid itu kalau kena COVID malah bahaya. Jadi iya, asal GERD-nya betul. stabil, asal saya punya misalnya pasien-pasien asma nih, pakai obat rutin tiap hari, tapi stabil, pakai obat nggak apa-apa, vaksin aja gitu. Jadi dengan vaksin malah kita lebih aman gitu. Jadi saya bingung ya kalau misalnya di tempat vaksin-vaksin itu, padahal pasien cuma ngaku asam lambung itu, yang vaksinatornya itu nggak berani vaksin. Kenapa ya Dokter Jaka ya? Harus diobatin Mereka dulu asam nggak lambungnya. mau Nah ini itu, dok, mereka nggak mau kena salah Ambil dok risiko, rata-rata ya. biasanya tim dia pangsarnya jadi takut disalahin, jadi udah ke dokter spesialis dulu, minta surat pernyataan aman oh baru mereka mau nyuntikin, rata-rata sih gitu dok. Padahal sebenarnya di guideline sih boleh-boleh aja dok, nggak ada ini kan dok, nggak ada kontraindikasi iya, bahkan GERD pasien radang untuk usus vaksin. yang harusnya dilindungi vaksin pada takut pada vaksin. Saya bilang aman, aman, aman. Vaksin segera. Vaksinatornya ya kadang mereka nggak pede gue nyuntikin ya dok, nunggu ada Iya, surat dari spesialis yang dokter kakak dulu baru mereka iya, makanya saya aman kerjanya semua suka dok. ngasih pengantar lu, boleh vaksin, aduh. Ya, ya. Dok, karena kita Jadi lagi delay ngomongin kasihan. COVID nih, mau ngingetin juga nih buat Maya Hmm, Friends, kalau di Maya Pada Hospital kita punya post-COVID Recovery and Rehabilitation Center. Bener ya, Dokter Jaka? Kita punya Benar. PCRR. Juga selain itu, em, bagi pasien-pasien yang misalnya memerlukan tindakan atau operasi, tapi misalnya lagi kena COVID, itu juga nggak perlu takut karena ruang operasi kita ada ruangan isolasi tekanan negatif, jadi yang perlu tindakan, nggak perlu khawatir, nggak usah ditunda. Di dokter kakak juga sama dokter Jaka kan masih endoskopi, bronkoskopi ya dok, karena masih dong. Ya, ruangan masih jalan. operasi kita aman Karena dengan negatif. isolasi Ya. tekanan negatif gitu. Iya, pertanyaan selanjutnya. Ada yang nanya nih dok, mungkin untuk dokter Jaka nih, kalau batuk berkepanjangan, nah itu ada organ yang rusak atau enggak dok? Eh, Iya. Iya, Jadi kalau kita sebut batuk kronik tuh ada batuk yang lebih dari 2 bulan ya, batuk yang terus menerus. Nah berarti bukan keadaan akut. Nah itu memang kita harus periksakan.
dari pemeriksaan fisik kita periksa, dan yang paling gampang, paling mudah, paling bisa kita dapatkan adalah ronsen. Kita chest X-ray atau foto toraks gitu ya. Semisal memang perlu lanjutan, misalnya kita tambahkan CT scan gitu. Jadi sebenarnya kalau ditanya organ mana yang memang paling rusak ya atau paling terganggu, jangan rusak ya, kayak rusak bahaya banget gitu. Yang bermasalah gitu ya, memang kita pikirkan dulu saluran nafas atas, saluran nafas gitu. Nanti setelah kita evaluasi ternyata semuanya baik, baru kita pikirkan organ lain, apakah tadi sinusitis ya, laringitis. Kadang sinusitis itu, mungkin tadi ada juga yang nanya tuh. Jadi kalau sinusitis itu kan saluran nafas atasnya atau hidungnya itu suka tersumbat, sehingga kadang-kadang dia produksi dahaknya meningkat dari atas. Nah itu kadang-kadang tuh suka ada rasa suka kayak apa, kayak ada yang ganjil-ganjil gitu. Jadi dari kita sebutnya post nasal drip. Jadi ada lendir ya, lendir yang suka seperti mengganjal turun dari hidung ke belakang. Nah itu juga kadang-kadang orang banyak nilainya itu GERD ya, padahal sebenarnya itu adalah sinusitis. Jadi dia tersumbat, kemudian nah, jadi pas kayak nelen ludah tuh kayak ada dahaknya. Nah, itu biasa tuh karena sinusitis yang menyumbat. Nah, atau tadi mungkin masalahnya dari lambung. Jadi kalau tadi batuk kronik bisa dari masalah paru, bisa dari masalah pernafasan saluran nafas atas, atau memang dari organ lambung. Gitu. Oke, karena lagi bahas tentang organ-organ nih, ada juga my friends yang nanya, dok, kalau GERD sudah bertahun-tahun bisa nyebar ke penyakit organ lain nggak dok? Ke organ lain? Mungkin dokter Tidak. kakak bisa dibantu. Nggak bisa ya dok? Tidak. Saya jawabnya yang umum-umum aja. Singkat Tidak. padat ya? Supaya tidak cemas. Nanti Oke. kalau cemas jadi panik lagi pasien saya, kumat lagi. Iya, nanti kalau panik makin parah ya GERD-nya. GERD-nya. Malah jadi ini Soalnya banyak kalau yang pasien saya udah kesentuh paniknya, pasien GERD itu, Brenda, tipikal kepribadiannya itu perfeksionis, kepo, terus 8 langkah ke depan. Nah, nanti dengan kata-kata ini langsung di googling. Jadi saya bilang udah tidak aja, biar nggak kambuh GERD-nya. biar nggak tambah Makasih stres dokter ya. Kakak, aku jadi insight buatku juga ya. Jadi emang pasien-pasiennya khas ya dok ya. Jadi aku juga nanti penanganannya belajar dari dokter Kakak. Iya, oke. Nah, itu dia nih obrolan kita dengan dokter Kakak dan juga dokter Jaka, perbedaan batuk pada GERD dan juga pada penyakit paru. Bisa saya simpulkan mungkin bedanya dari ininya ya, Dok. Dari waktunya, kapan, terus pemicunya apa, bagi singkatnya seperti itu ya cara ngebedainnya antara batuk GERD dan juga batuk karena paru gitu. Nah, terima kasih nih buat Maya Friends, teman-teman yang udah bergabung di malam hari ini di Instagram Live kita. Kalau misalnya teman-teman mau konsultasi, dokter Kakak praktek di Maya pada Hospital Kuningan di hari Selasa, Rabu, dan juga Jumat malam, serta Sabtu pagi. Lalu dokter Jaka praktek di Maya pada Hospital Kuningan hari Selasa, Kamis, dan Jumat sore jam 4 sampai jam 7. Untuk booking appointment, ini bisa dicatat nih nomor teleponnya, bisa menghubungi call center Maya pada Hospital di 150-770 ya. Mungkin yang ada keluhan GERD, ada keluhan batuk, ada sesek, bisa konsultasi langsung nih, biar kena tangannya dokter Kakak sama dokter Jaka, siapa tahu ketemu dokternya aja nanti langsung baikan gitu gejalanya ya. Saya rasa cukup sekian bincang-bincang kita dengan dokter Kakak dan juga dokter Jaka. Apabila ada salah-salah kata, kami mohon maaf. Saya dokter Brenda, dokter Kakak, dan dokter Jaka. Kami semua pamit undur diri. Selangkah lebih sehat bersama Maya pada Hospital. Sampai jumpa. Terima kasih, Dok.